Web Aruba ta socio cu Ecogas como entidad cu ta procesa e desperdicio pa converti esaki den un combustibel cu por a usa pa produci energia. Wel, despues di a pone aproximadamente 1.9 kilometer di un sistema di tuberia di 10 duim, e empresa di awa y coriente ta cla pa e prome fase di biogas cu lo sali di e planta di procesamento na Ecotec, un poco mas pabou na Barcadera. Un prome fase cu lo cubri mas cu 2% di e demanda di coriente pa web, pero web ta hasta cla pa tuma un volumen mas grandi di biogas na momento cu ta asina leu pa procesa e total di desperdicio aki na Aruba. Tur esaki, entre otro, pa reduci e desperdicio riba e landfill, pero tambe como e gasto riba fuel oil. E unidatnan aki ta e motornan relativamente nobo tipo Recip ku web ta usando último añanan pa produsí koriente. Aunke ta plantanan ku ta usa kombustibel, e idea ta ku nan lo mester usa esaki ku un efisiensia di sigur 30%. No opstante esei, e ta nifiká ku mester sigui hasi un demanda riba fuel oil, e kombustibel ku e empresa ta usa pa produsí koriente. E esfuerso di e empresa di awa i koriente pa lòs di e dependensia riba fuel oil ta entre otro evidente ku implementashon di un parke di molina di bientu na Vader Piet. Pero esei no ta sufisiente. Teknologia probá ta mustra ku por gasifiká desperdisio i kombertí esaki den un kombustibel limpi ku por drai motornan na web i produsí energia. Mas ku únikamente e teknologia inovativo, esaki ta un desaroyo ku ta kuadra den e strategia di web. Na momento ku na e planta di Ecotec ta produsiendo loke ta yama biogas pa web, e ta kuadra denter di dos filosofia fundamental pa e empresa. Pa kita e dependencia di heavy fuel oil. Nos tur sa e prijs di mercado di fuel oil cu ta fluctua masha hopi. Dus esey ta un parti hopi importante y di dos parti tambe cu nos ta kere, nos ta partner pa proyectonan asina pa mehora y yuda cu e environmental issues nan cu nos tin na Aruba. Manera nos tur sa e problemanan cu nos tin di suciedad na Aruba y esaki ta un proyecto hopi bon cu por cuminsa na yuda den e direccion ey. Ingeniero Everon ta duna un impresion di e progreso di e trabounan pa loke ta e parti di web. Despues cu Ecotec a prepara e alternativa aki pa procesa desperdicio den forma comercial. Na e momentonan aki e parti di e pipeline nos tine mas o menos un 85% kla. E parti paden di riba tereno di web nos ta hasiendo e ultimo fase awor aki y nos ta mirando e motor cu ta bay draai riba e biogas aki ta bay wordo geship aki un siman. Anto e ora ey nos tin e sistema kla cu nos por cuminsa commission hunto cu nos partnernan. Despues di 4 aña di preparacion, Ecotec a realisa un proyecto piloto pa demostra funcionamento di e proyecto. Ta un fase cu a anticipa e diseño y ingenieria di e proyecto di parti di web. Awor ta tumando forma concreto ora Ecotec ta preparando pa produci e prome volumen di gas. Nos a bay den e fase caminda nos a bay diseña e sistema y di nos parti nos a make sure cu nos a diseña cu tambe nos por tuma un di dos fase, si un di dos fase di e proyecto aki bin. Dus awor aki e proyecto aki ta ongeveer 30% di e suciedad cu tin na Aruba, pero nos sistema ta cla pa por tuma e otro 70% di suciedad si nan gasifica. Dus esey nos a make sure di hasi pa y despues nos a bay den next fase cu diseña e pipeline, nos a converti un boiler y tambe nos ta bay tin un motor cu ta bay draai e biogas cu ta ongeveer den prome fase ongeveer un 2 megawatt. Ingeniero cu ta dirigi e proyecto ta señala cu si den futuro gasifica e resto di desperdicio cu tin na Aruba, esta e 70% restante, web den un fase 2 lo por produci entre 6 pa 8 megawatt usando biogas. Bo por imagina e consecuencia di esaki riba e demanda pa coriente. Esaki lo bay yuda ongeveer un 2 pa 3% di nos demanda. Esaki lo bay riba biogas y e issue environmental tambe, e proyecto cu ta tremendo. Si fase 2 bin, den menos cu 2 aña nos tin e inversion cubri completamente. Dus e tin un ROI hopi positivo y no ta esey. Atrobe mi ta enfatisa hopi riba esey, kita independencia di fuel oil y di dos. E ta yuda nos problema ku nos tin ku sushedat na Aruba i e ta pas perfektamente den nos strategia komo nos empresa. E ROI di e proyekto manera ku e project manager ta referí na dje ta e return on investment den e proyekto aki. Un proyekto mionario segun e kalifikashon di un ehekutivo di Ecotech. Giovanni Muller, Notisia Awenochi.